sere vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, o ni dau vata tale toka ga mai ena sala ni kakaburaki qo na 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vei kemuni na sema toka mai qo, rau turaga mataqali mai Rakiraki, mai na Sasa Vakara, e. Au vakabula tiko ga yani vei kemuni ena bogi nidai, vaka kina veikidavaki tale toka ga yani vei kemuni na turaga, na marama, ni dau vata tale toka ga mai qori ena ivolamata, ena vuku ni noda veisema tiko ena vuku ni live. Vakayacori tiko, ka da vakavinavinaka tale toka ga kina na kabani qo na Tribe, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda. Rawa ni dua na gauna e sauma vakatabakidua na kabani qo na Tribe me baleti ira sara ga na veimatasere era tu ena noda vanua. Qo e dua na gauna ka dau mai tavoci kina se mai voqa voutaki kina na nodra sere vovou na veimatasere. Ka da vakavinavinaka kina ki vua na kabani qo na Tribe ni sega ni tu vakasuka ena nona nanumi ira tu ira na itabagone era vaka kina na lewe ni noda veivuvale era lewe tu ni veimatasere ka dau mai tavoci tu ena veiyakavi. Ia, sega ni taura vakabalavu na noda gauna ena yakavi nidai me baleta tiko ga na noda program qo. Noda sere vou tale ena bogi nidai, qo na nodratou sere na matasere qo na Mudre ni Cagi kei na Siriva. Na yaca ni sere qo na Dau Kunekunei Dredre. Qo na e vola na sere qo ka liutaki iratou na matasere qo, na turaga qo Iliesa Kanadavo. Na italanoa ga ni sere meu talanoataka vei keda ena bogi vinaka nikua, qo na kedrau sere ga e dua na veitau. Rau veikune ga ena gauna ni cauravou kei na goneyalewa. Kaukauwa sara na nodrau veidomoni kei na nodrau dau veimosimusiti na lewe rua qo. Ena vuku ni veidomoni erau dau vakayacora. Ia, e leqa ni dau levu tu na kila na meca, e. Era na vakacuru vosa, so na ka e dau rogoca o yalewa. Ka sa mai vukica kina na nodrau lalawa na lewe rua qo. Mai vakavuna kina na nodrau veitawasei. Ia, rau sa mani laki dui vakawati tale na rua qo. Ka rau dui vakavuvale. Rau qai raica ni sega ga ni vaka na talei ni gauna rau a wasea vata mai. E yacova mai na gauna rau qai lai sota tale kina ena dua na otela ni saravanua ena muaira na noda vanua, ni oti e 10 vakacaca na yabaki. Qai mai semati lesu tale kina na nodrau veikilai mosimosi. Rau a bucina vata mai ena dua na gauna. Ko vu ni kena mai buli tale kina na sere oqo. O goneyalewa, e goneyalewa ni laselase mai Nadroga, noqu marama naita. Vaka kina o cauravou, e cauravou se turaga ni Naibalebale, Viwa, mai na yatu Yasawa. Ia na italanoa lekaleka me baleta na sere oqo, toka tale ga qori ena YouTube, na Dau Kunekunei Dredre na yaca ni sere oqo. Mai vei iratou na ilawalawa na Mudre ni Cagi kei na Siriva. O ni sa nanumi tiko yani kina vei kemuni kece na sa qai veivosaki toka qori. Yacovi kemuni tale tu ga na mataqali dredre vaqo. Toso ga i liu, e. Na Serevou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia, na noda Serevou ena sala ni kaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni marautaki na sere ya, na kena rorogo, vaka kina na kena italanoa. Ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale tiko ga ki vei ira na veimatasere ena noda vanua. Qai bogi nikua, sa tekivu tiko na nodra sa veigoleyaki yani na veivanua duidui eso. So e qai siga levu, so e mataka lailai. Nodra sa veitosoyaki ki na veivanua duidui eso era sureti mai kina me ra lai veivakamarautaki kina. Da vakavinavinakataki ira tu mai na lewe ni matasere, vuqa era dau vosa beci ira tu qo na, ira na lewe ni veimatasere se na veimatasere. Ia da nanuma deivaki tiko, mataka lailai, siga levu, yakavi, sa tekivu voqa tu kina na rorogo ni sere. Kevaka o tu taudua tu e vale, o na gadreva ga mo na vakarorogo sere. Qo e kauta tu mai vei keda na marau kei na yalovinaka. Music is the food of love. Oya meda nanuma deivaki tiko. O ni sa nanumi tiko yani ni itokani ni sema tale toka mai na ivolamata ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki na kena qo mai vei iratou na ilawalawa na Musilo featuring Jason Nitukana ena bogi edaidai. Qo e dua tale ga na kena ka vou qo. E Culacula Ate. Ni da rogoca na ivakatagi kei na domo, vaka kina na ilagalaga ni sere, eda vakila sara tiko ga na yaloda ni laukini. Keitou dau kaya mai loma ni dau laukini na yalo i keitou. Leu. Sa tomani mada na noda veivakabulataki ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Hazel Gaunavau, ni bula vinaka mataqali. Au Lucio Malake, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Semi Waqerau, ni bula vinaka, cola vinaka naita. Mosese Lawa, bula vinaka mai Navaka, Noco, Rewa. Kea, dou bula vinaka gone. Vaka kina vei Nemani Angeli Toma, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori, nanumi kina matavuvale i tamai Mika. E Korowere, Vatukoula, dou nanumi tiko kina ena bogi nikua. Mikaele Ocioci, isa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ena bogi vinaka edaidai, vakanuinui vinaka tu yani. Isireli Lesu mai Merika, ni bula vinaka mai Salia na Yau. Dou sema tu mai kina ena bogi nikua, vaka kina vei Silia Mere, bula vinaka tau. Seini Cikaitoga, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Nanumi tiko yani kina qori o turaga naita, Ratu Tevita Bolobolo. Mai Samoa, sema tu mai kina, Silia Mere, me qai nanumi tiko yani kina, isa lei. Dou sa nanumi tiko yani na parataisi vunitaki qori mai Savusavu. Salinieta Momolevu, cola vinaka mai Yakuilau mai Nadi. Me nanumi ga yani kina qori, kemudrau ga qori, a Vilikesa Volau, kei Salinieta Momolevu ena bogi nikua. Lena Basei Yalataki, ni bula vinaka naita. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Sire Roko Tuitoga. Cola, cola vinaka, cola vinaka. Vaka kina vei Eta Roko Sele, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Vei kemudou vakaveitinani. Asa Tabua Vou kei kemuni ga qori e Flagstaff. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Seini Cikaitoga. Nanumi tiko yani kina Cikaitoga. Kece sara e Viti, na matavuvale na Cikaitoga, kei na veivanua tani. Vinanumi tiko yani Samoa ena bogi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena bogi vinaka qo. Joana Dikoca, ni bula vinaka, Filipe Koroiwara, ni bula vinaka, drau bula vinaka. Nanumi tiko yani kina qori vei talatala Biu Tabua Tamata, Jair Duva, Kepa Buadromo, na vuni veinanumi tiko mai nei Filipe, mai Hillsdale, Sydney. Ena bogi vinaka nikua sa loloma tale tu ga mo koya vei keda. Ena bogi edaidai, Emily Vira Auyung, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Is watching ena bogi vinaka nikua. Manasa Dibeci, bula vinaka mataqali. Dou sema sara tu mai qori mai na veibolabolabola vulavula mai Niusiladi, ena loma ni tauni qori mai Christchurch. Ni bula vinaka. Ana Bari, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, nanumi ga yani kina vuvale. Veivuvale kece sara ena loma ni koro e Tavia. Kei Ravudi, me nanumi tale ga kina na nomu vuvale na mataqali o Nawi. Kei ratou na vuvale kece ena mataqali o Naivara. Vakabibi ga vei ratou na boys, o Taniela, Bosi, Uraia, o Biau, o Lenaitasi, o Big Fish, o Jona, Taione Vuki, o Tamani. Taione Vuki Tamani, o Moape, Epeli, vakabibi ga ki vei Sevenaca, ka sega ga ni guilecavi o tamai AJ, mai Niusiladi ena bogi nikua. Vilisi Vakacegu, ni bula vinaka, nanumi tale tu yani kina vuvale Vakacegu, na Vakacegu, vuvale Vakacegu, Logan, Brisbane, mai Australia. Jovilisi, oi, Josivini. Vosoti, Josivini Nasere, ni bula vinaka, me nanumi yani kina ira kece sara na lewe ni yavusa, ko Buaga mai Delaniyavu kei ira kece na tu ena veivanua tani. Se vanua ni cakacaka kei ira tale ga era tu ena taudaku kei Viti, vakabibi vei nomuni mai Sydney, Australia, e. Militia Neibavu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Kena sere rawa ni biu tale ga mai ena Messenger ni Viti FM. Tinai Agu, ni cola vinaka, cola vinaka, mai na Magania mai Nadi, Tinai Agu ga. Ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi vinaka nikua. Militia Neibavu, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na koro ko Rarua. E sa noba, dou sa nanumi tiko yani. Tumpek, isa. Na yaca ni sere ya, oya na Dodomo e Vakasuina. Dodomo e Vakasuina mai vei Mosi, o Lo. O ratou e dua tiko ga na yaca ni matasere qo, Mosi Lo. Na yaca ni matasere ya. Ia, lagasere tale tiko kina na Joseni Tukana. Rau veitacini ga kei Mosi, o Lo na gone yalewa e solo tiko ya. Tumpek. Isa. Vaka kina Amelia Vax, ni bula vinaka Yasa. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Fire Set Mana, bula vinaka mataqali. Sema tiko mai ena bogi edaidai ena wase ni gauna vinaka qo. Nanumi ga yani kina qori, Arorai mai Kiribati, qori CBS Civil Team. Veinanumi tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, vaka kina vei Isireli, Tiko Naivalu, dou bula vinaka. Nanumi tu ga yani kina qori, mai Vunuku, Moala, mai Lau, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Vaka kina veinanumi tale tu yani vei Anaseini Navakaroko, yadra vinaka, yadra vinaka. Nanumi yani vei kemudou na tiko ga qori mai Sakoca, Minasi Vosi, o Di Balawa, Mikaele Dreu kei Marama Nasi, M Sau Ciriawa. Veinanumi tiko ga yani mai vei Anaseini Navakaroko ena bogi vinaka nikua. Vaka kina veinanumi tale tu yani vei Mere Siana Fara, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai Naruku ni Bua, mai Namosi, veinanumi tiko ga yani, vei tamai Ratu Kilioni ena Western Perth, Australia, se qai suka tiko ga mai na yadra siga ena vuku ni cakacaka sa loloma tu yani na nomu matavuvale e noda se Viti. I Sefo Golea, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou na gunu yaqona tiko qori, me sa koca vakabibi ga vei Baun. Isa, ni bula vinaka. Tina Ikata, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei Tina Ikata, drau bula vinaka. Mili Simanu, ni bula vinaka naita. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, me qai nanumi tiko yani kina qori, vei Romera Vakaluma, Di Mila Sauqaqa, na Mere kei, na Mere Steri, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Ei, Lagilagi Tuviani, ni bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Amelia Vax, veinanumi tu ga yani vei ratou kece na Vakanawa family. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi edaidai. Qai namaka tiko mai na vuku ni noda vakatataro, o cei tale ga e sa na rawa ni winitaka tale ga ena bogi nikua na icocovi vakarautaki tiko mai vei Tribe. Koya na hamper vakarautaki tiko vei keda ena bogi nikua, bogi tale ga nikua, niu sa qiri ga yani, ke bale o iko sa qaqa. Ena bogi edaidai. Qai namaka tiko mai ya, sauma mai vakatotolo baleta bogi tale ga nikua meu sa na kacivaka kina o cei e sa na winitaka na icocovi se na hamper ya. Va na Tribe, dua na nomu singlet ni Tribe, dua na nomu bucket hat ni Tribe, dua tale ga nomu Bluetooth speaker. Lai dadabe vakavinaka na nuku, coba na kena singlet, coba na kena bucket hat, vata kei na nomu music box qori, qai va toka vei iko na can, vasarava tu ni sa lai dromu na matanisiga. Oya na icocovi ena bogi vinaka nikua, qai namaka tiko mai na dua na gauna lekaleka mai qo, sa na cava tale toka ga i ke na noda program qo ni na Serevou ena bogi edaidai. Vinaka.